C'est un pharmacien qui, en arrivant au travail vers 10 heures, voit un gars debout l'air crispé, se tenant d'une main près de la porte sur le mur extérieur. Notre ami pharmacien demande à sa charmante employée: c'est quoi l'affaire du gars dehors? À l'ouverture ce matin, il est venu acheter du sirop pour la toux, mais je n'en ai pas trouvé. Alors je lui ai vendu une bouteille de laxatif et le gars l'a bu sur place. Le pharmacien choqué hurle: tu ne peux pas soigner une toux avec du laxatif! La jolie employée répond d'une voix douce: bien sûr que si, vous pouvez. Regardez maintenant, il n'ose plus tousser.